Tinini love story engkha Tripura ni chela bai Meghalaya ni bwrwi ni kubui hamjakmani kothoma borok khoroknui ni poito tei hamjakma belai no kubui abono borok phunukka phia paithago tamo engkha swkang story no puilani simi paithak jora khnawi naidi himdi asako kolok saya kare story no khnawi nailayano o story wo chelani mung Rakesh Tripura tei bwrwi ni mung engkha Bina Rangsa Lo ke bayrok norok kam de tongmai ke khakai ang norok kam na tona ine ke ang tini norok ni pe kaisa kaham opportunity tu heka o opportunity ke Rami Circle app o Rami Circle app 100% legal te secure app o Rami Circle app no thngnai more than 1 crore borok tong ke norok o game no thngai rang aji mano ke o game no thngai bai ke rang aji na ke norok pila sakang na norok amount kubang baita thangradi amount kisa bai thangradi ke japro norok rung kam ka rangong ke o game no upload thangdi kam kang ke friends rok norok Rami Circle thangdi winning money rang no baba heke withdraw khane ke nongni Paytm phone pay credit card debit card aba hai rok bai rang kari mano ke o playing Rami Circle thangnani belai easy te smooth no mobile lo solibo engka darok nugui mangkhana mobile screen no obo belai smooth ken soli tonga engka narok ani description ni link go rijak tonga narok ara thangai download khai thangdi engka narok puila deposit khai pro engka narok up to 2000 bonus money mano engka taledi thani download khai da de hambai engka bai rok ogem kisa financial risk ngo arong narok nong ni on risk bai thangai engka asna hambai puila o bwrwi bai o takhok sinilai mani ke Facebook ni bisingtei bo o bwrwi no Facebook o nukha hake belai naithokjagui inbox wo habai text khlaina chengkha borok English kok bai chatting khlailayo o bwrwi bo bono response rwui tongo aboni yagulo borok khoroknui belai phiri wngui thanglayo aboni ulo borok ulo phone number rok share khlailai kok rok salainani chengo o takhok a Shillong ni bwrwi no asukhe no hamjakha tei bwkha phurjakha salbrum no borok kok rok salayo kok sate khe taibo bwkha mankha o takhok a bwrwi no kobor chawi hamjakma haino o bwrwi bo o takhok no hamjakha a jorao o takhok ni 12 final exam ni jora phiaba bo porinani bwkha rokse gwrwikha sal phaike o bwrwi baimang kok sanani simi bini bwkha ayok mayok wngui tongjak siwo bo pora rok no bwkha rwliya phiaba o takhok asa kobor chawi hamjagui tongphano aro te kaisa muni kothok kok wngkha abahai bo o bwrwi bai malainai hinui poito chawi manya tamni hunke o bwrwile tongkha Meghalaya haste ni Shillong gotai bole tongkha Tripura wo haipano o bwrwi bo asuk hakchal ni borok no kubui bwkha bai hamjak thothok wngjakya time pass ni simise hamjagui tongo hinui o takhok wansugo o bwrwi sawile tongo nung ano poito khlaidi angno no kubui no hamjago tei nung bai no kaijaknai hinui haipano se o takhok ni bwkha clear wngya bo asuk poito chawi manthaya salja o bwrwi bini poito chaya bwkha no clear khainani bagui bwkha grak thonui o takhok no saka ang Tripura o phainai nini nogo ano toniwi damano tlangui damano o takhok bini bwrwi ni ikong no asuk serious naya haipano bo bwrwi no seriously haike saka doke phaidi phia ang 12 final exam rina bagui hostel o ma thangnai nungkhe ani nogo ma tongnai hinui o bwrwi bo kosika ang nini ama bai tongnai hinui aboni ulo o bwrwi kubui no hamjakma bagui tongui manliya Tripura o phaikha bo Agartala o sokpaikha o takhok hunke dolai ni borok aboni bagui bo o bwrwi no nahari manliya tai o takhok ni bwkha belai dek kleijak tamni hunke o bwrwi bini nogo phaina hinmani kok bo bini nok ni borok rok no kebono phano sajakya afro horbo wngna nai tongkha aboni bagui o takhok bini classmate Agartala o rent tongnai khoroksa bini friend no klayo bo bono call khlai saka ani bwrwi Shillong ni Tripura o sokpaikha tini horsani ni rent house o muthugra dina hare khana ang train bai phaiye na phaiyan hinui hake bini friend bini kok no go sikatai o bwrwi no bini rent no na harkha tini salo hunke no o takhok te bini kok no hui toniwi manliya bo bini ama babo songno jotono no kok khulogui ma saka afro bini ama babo song photo naina sanpurukhe bo photo bo ma phunukka phia bini bupha chajakliya bwrwi no o takhok ni slai belai okra matching ongla khunui saka tai o takhok no kutukha kahamke poriya karui biang omhai wngui bejoa o klai tong hinui o takhok taini salokhe aichugo no bachawi phungni train bai khlaiye Agartala o sogoikha bo bini bwrwi no ma laikha afro bo teibo o bwrwi no nugui bwkha kobor chakha tamni hunke bwrwi belai kheno naithok
bwsak kuphur naikhe Korean ni bwrwi no kosol bo bini bwrwi no bini nogo tubui phaikya afro ke parani borok rok bo bwrwi tubu nei khnawi nainani phailaibaikhya bini bwrwi khe palpal bai naijakma bagwi belai kheno lachijakha o takhok nogo o bwrwi no tubumani yagulo khe bini nokni borok rok bo jotono chajakbaikha bini bupha asuk chajakya wngnai phanose belai khe chajagwi kainani makosika hati barsa romai o takhok bini bwrwi bai ma tongkha aboni ulo 12 final exam rena bagwi bo hostel o thangwi ma paikha bini bwrwi hinkhe nogono tongrwkha o takhokni kaini subject exam paidrop sikho afro bini bwrwi bono call khlaio ang nono khatango nungkri ang bahai tongnai hinui nogo bo asuk o bwrwi comfortable ungjagya tamni hinkhe bo kok borok kok manja tai o takhokni nokni borok rok bo english kok no bujiya tei sana rungya o bwrwi o takhok no kabui sahorkha nung phaisidi nungkri ang tongthokliya ang nono belai miss khlaio hinui hake o takhok bwkha tonggwi manjakliya bo nogo phaikya bo nogo phai khna phaikya sal tham romoi bini hamjangma bwrwi mai jaya i kok no khnawi o takhok belai wana jakha haipono bo kaham ke bujogwi akoinai sal tham romoi haino hai exam renani ma thangphika aboni ulo o takhok porinani time se manliya bo poriya wino exam renani hini khachongkha aboni ulo bo nogo phaifika bo nogo phai salkisa romoi bo bini hamjangma bwrwi bai kaham kheno ma tongkha aboni ulo khaino bwrwi bini nokni borok rokno khatangjakha bo nogo thangnani o takhokno saka phia afro o takhokni yago belai rang kwrwi wngmani jora aboni bagwi bo bini bwrwi no saka ulo thangdi tabuk rang kwrwi kho rang kwrwi ni jora hinui haipono bini hamjangma bwrwi i kok rokno bujinani nailiya bo thangnani no hinui khamu chungjak suka saljake o bwrwi yago rang khoksa phano kwrwi tei 15 kilometer lama kolokma himui train station o sogwikha o takhokni sister abono nugui o takhokno call khlai saka ulo o bwrwi no naharna bagwi o takhokni buma song thanglaibaikha train station o hake oinai prai kheno o bwrwi no nargwi manlaikha haipono nogo thangnani hinui bwrwi belai kheno kapkha 1 week eba hati barsa jora romoi bonok khatangjagwi kabuimang tongo afruke o takhok buini aro rang rok solok naikha ulo bo bini khoroksa darani thani rang solok 4000 mankha phia asuk bai phano rang kayakho aboni ulo o takhok bini bengo thangwi rang check khlai naikha tei bini bengo 6000 eba 6000 rang habjak mankha hake bo o rang no tiklaika abo haike no 3000 ni ticket khlai 4000 yago rang yaphari o bini hamjama bwrwi no nogorwi marohorka aboni ulokhe o takhok abwrwi bai ti mama lailiya ayang bwrwi ni nokni borok rok bo rohornani soiliya hake no takhok abwrwi bai hakjal ungnani nangkha The Cobrok Disclosure YouTube channel no teinang norok ni takhok Andrew de Burma bayap song norok o story no khnawi bahai ungjakha abo comment khlai sadi o story ingkha kubui o story ni bisingtei chini kaisa srung thai tongo abongkha hamjakmao poito tongnani kok tumung no hamjakmao poito tongkhe o hamjakma kubui ungui mano te kubui bo ungo o bwrwi biena rangsa naidibo o takhok no kubui hamjakma bagwi asuk hakjalni khatorwi Tripura o phai malai phaio tumung no bo o takhok no poito khlaya hinkhe bo Tripura phainani sahos phaiglak khamo poito eba believe bo kaisa kubui hamjakmani chinno eba marise phia je borok nono poito khlaio nung bini poito no bo tasbaidi abono o story ni bisingte norok no message rnani muchungmani hake bayap song norok tini no story no bo chajagui tongo hinkhe norok share khlainani tapokdi norok ni share ni bisingte angtebo bkhaba chawi norok ni bagui kaham video to bunai tei tabu bo ani channel o katal ungui kebo tongkhanke subscribe khlainadi norok ani channel ni bisingte omo hai video rok no manai tongnai norok jotono kaham kwrung no tongdi hambai।